Eelmises 7. arutluses me keskendusime probleemi tuvastamisele ja sellest probleemist siis omakorda põhjuste leidmisele ja nüüd juba põhjuste suhtes siis meetmete võtmisele. Täna vaatame nüüd mõningaid asjaolusid kõigepealt, mida peaks otsustamisel arvestama ja mida tuleb otsustamisega igal juhul siis saavutada, vastasel juhul ei saa otsust täita. Ja milles see, täpsustame natuke see otsuse mõistet. Otsus on tahteline akt. Otsus on isiku subjekti kujutlus tulevikust, mille saavutamiseks ta peab rakendama tahte. Kui ta tahteliselt ei tegutse, loob küll kujutluse tulevikust, aga ei tee midagi selleks, et seda saavutada, siis ei ole tegemist üldse eesmärgiga. Siis on tegemist unistusega. Ma ei ütle, et unistamine midagi halba oleks. Unistused on kahtlemata suurepärased, aga kui inimene muudkui unistab, eks ole, siis ja jääbki unistama, eks ole, siis mitte midagi ei juhtu. Ja niisiis ongi küsimus selles, kuidas moodi unistused eesmärkideks muuta. Aga see tähendab, et sel juhul pead valima vahendid, mille abil saavutada seda, mida sa kujutled tuleviku kohta. Ja vaata, vaeva pead nägema vahenditega, teiste sõnadega ressurssidega, tuleb hankida ressursid ja luua tingimused ressursside kasutamiseks. Iga ressursi olemasolu on ühtlasi tingimus antud puhul teiste ressursside kasutamiseks. Ja niisiis kõne all on ressursside ja nende kasutamiseks vajalike tingimuste ühtsus ehk vahend. Vaeva peab nägema ja energiat kulub, raha ja kõik asju vahendite peal. Aega muidugi kõigepealt ja ruumi ja valgust ehk valgustatust, tarkust. Nüüd veel on vaja kehtestada printsiibid, mille kohaselt sa tegutsed. Vastasel juhul on printsiibitus ja kõik vajab laiali. Veel on vaja kujutlust sellest tulemusest ja selle tulemuse sobivusest sinna, kuhu ta on mõeldud. Ega me ei tee ju selleks, et teha. Me teeme selleks, et saavutada. Ja see tulemus peab sobima järgmistesse protsessidesse sisendiks. Vaata, see on nüüd asi, mida tuleb kodus igal ühel, ükskõik mis valdkonnas, olgu isiklik elu perekonnas või kogukonnas või ühiskonnas, modelleerida. Kui mudelit ei ole, siis ei pea kinni kõike seda, neid etappe, mis tuleb läbida ja vaadata siis iga etapi tulemus peab sobima siseks järgmisele etapile ja selle protsessi tulemus peab sobima sisendiks järgmistesse protsessidesse. Sel juhul on meie tegevus edasi sidestatud. Ja nüüd peab omakorda olema arusaam sellest, et kuna kõik see kulgeb ajas ja me peame nüüd tegelikult vaatama ka, mis välja tuli. Tahtsime küll seda. Meil oli mingi kujutlus sellest, mida me tahame saavutada, aga nüüd peab vaatama, kas tegelikult tuli välja see, mida me tahtsime. Ja nüüd kogume andmeid, pangame tähele mitte infot, saame koguda andmeid nii tegevuse kui ka tulemuste ja sobivuse kohta. Ja nüüd analüüsime neid andmeid, võrdleme sellega, mis me tahtsime saada ja mis tegelikult oli. Ja kui kõik klapib, kui on kooskõlas, see tulemus on meie ootuste ja lootuste ja vajadustega kooskõlas, siis võib jätkata, siis võib laiendada, süvendada, kiirendada, ma ei tea, mida teha. Ühesõnaga, siis on kõik hästi. Aga kui selgub, et tegelikult tuli välja hoopis midagi muud. Tegelikult tuli välja see, mida keegi ei tahtnud või mis koguni on kahjulik ja mis ei ole üldse kooskõlas. Ei vajaduste, ei huvidega, ühesõnaga nii. Sel juhul tuleb ju lõpetada selline tegevus. Või siis kiiresti avastada, milles asi, miks nii läks. Ja siis võtta kiiresti meetmeid. Sel juhul on meie tegevus tagasisidestatud. Tagasiside ei ole see, et küsime mingeid andmeid ja kuidas meeldis. See ei ole tagasisidestus. Need jutud, et meil on hea tagasiside, eks ole, et meid kiideti selle eest, mis toimus. See pole kellegi jutt üldse. Tagasiside on protsessi karakteristik. Juhul, kui tegevus on edasisidestatud, siis saab vaadata, kuidas tegelikult läks ja arvestada seda edasises tegevuses. Siis on meie tegevus ka tagasisidestatud. Muidugi otsustamise puhul on väga tähtis ka side.
see tähendab meie seos kõigi nendega, kes on meile olulised, nii vertikaaltasandil kui ka horisontaaltasandil või seal diagonaaltasanditel. Ühesõnaga, me peame teadma, kes on meile olulised ja saavutame, et me oleme nende kohta küllalt informeeritud. Kus on küllalt, no mina ei saa siin praegu öelda. Me peame kogu aeg mõtlema üldist, erilist ja üksikut. Igaüks peab kõigepealt orienteeruma üldises. Üldiselt on asjad nii. Erijuhtudel on nii ja konkreetselt meil siin, minul isiklikult, seesama asi on nii. Üldise, erilise üksiku ühtsus on väärtus, mitte üks või teine. Ja kui üldine on käsitlemata, siis on suur tõenäosus, et see eriline ja üksik läheb ka nässu. Nii et kui mina siin praegu käsitlen peamiselt üldist, siis see ei tähenda, et sellega võiks piirduda. Igaüks oma kodus, oma organisatsioonis, institutsioonis saab selle kõik taandada erilise ja üksiku tasandile. Niisiis, üks asi on saavutada, et meie oleksime teiste kohta informeeritud, aga ühtlasi on vaja saavutada, et nemad on meie kohta ka informeeritud. Ja sellepärast peab vaeva nägema ja see on palju raskem ülesanne. Teiste kohta informeeritud olek ei ole ka kerge, aga siiski suhteliselt lihtne võrreldes sellega, et saavutada, et teised oleks meie kohta informeeritud. Sel juhul on meil side ja kui näiteks sidet ei ole, siis on üsna väike tõenäosus, et kõik hästi läheb. Ei lähe. Side on elamise, olemise, tööks, juhtimise, haldamise, sidustamise tähtis eeldus. Ja side loomiseks ja side hoidmiseks ja tugevdamiseks ja kindlustamiseks on vaja pidevalt vaeva näha. See on juhtimise üks niisugune absoluutselt oluline eeldus. Niisiis, kordan need 3 sõna. Side, edasiside, tagasiside. Kui neid ei ole, siis see otsustamine ei ole oma mõtet. Ja juhtimisõpikutes, mis meil kätte saadavad, on see kõik üsna meie arvates üsna nõrgalt käsitletud. Aga vaadake ise, elanikust kodanikuks raamatus on seda võimalik natuke sügavamalt vaadata. Niisiis, kui meil on lähtekoht on fikseeritud, kujutlus tulevikust on fikseeritud, probleemid on lahti võetud, põhjused on tuvastatud. Nüüd saame hakata tegema otsuseid, mida teha, kes teeb, millal teeb, kuidas teeb, palju maksab, mis ajaks peab midagi tehtud olema, subordinatsioon luua. Et kõik laiali ei vajuks, vaid oleks küllalt kontsentreeritud. Ja nüüd mainin siia ühe asja, mis enamasti juhtimisküsimustes ja ühiskonnaalases käsitlustes on minu arvates nõrgalt käsitletud. Vaadake ise täpsemalt. Areneda saavad üksnes isereguleeruvad süsteemid. Seda ma olen paar korda rõhutanud ja elanikust kodanikuks raamatus on see küllaltki, ma ei tea, kas küllalt või, aga siiski läbi vaadatud. Areneda saavad ainult isereguleeruvad süsteemid. Ja selleks, kui me tahame, et leiaks aset areng, siis tuleb juhtimist võimalikult vältida. Siis tuleb luua eeldusi iseregulatiivseks tegutsemiseks. Ja juba vanas Roomas oli teada see, et kui on täielik korralagedus, siis ei tohi korda luua. Siis peab andma vabadust. Siis peab hoolitsema selleks, et inimesed oma mõistusega ja oma arusaamadega suudaksid küllalt tõhusalt sekkuda ja suudaksid need puudused täita, mis on tekkinud ja seda positiivset tugevdada, hoida, kindlustada ja asjad hakkavad jälle minema. Ilma ametialase ettevalmistuseta rahuldava taseme saavutamine võimalik ei ole, aga Eesti haridussüsteemis ja eeskätt nüüd kõrgkoolides, nendes, mida vanasti kutsuti tehnikumides ja mida nüüd kutsutakse rakenduslikeks, see on naeruväärne nimetus, sest põhimõtteliselt ju kõik peavad rakenduma. Ja siis üks koolitüüp on rakenduslik ja teised siis on, mis need teised siis on? Ühesõnaga see termin ei sobi, aga hea küll.
tähendab need kõrgkoolid ja teise edasi ülikoolid võimaldavad erialast õpet, aga eriala rakenduda ei saa. Rakendub isiksus. Juhul, kui tal on nii erialane kui ka kutsealane ja ametialane ettevalmistus, kui ta isiksusena on küllalt väärikas ja kui ta subjektina suudab teha otsuseid, mille eest ta ka vastutama. Ja vaata see nüüd on igasuguse rahuldavaks peetava tegevuse asendamatu eeldus. Ja kui Eesti edenemisest rääkida ja kogu see regulatsioon korraldada, siis on siin vaja kasvada kodanikuks. Elanikke ei saa hakkama. Vaja on tõusta kodanikuks, kes orienteerub ja suudab ja tahab otsustamises osaleda. Järgmises arutluses me vaatame nüüd halba otsust.